Ba ko mehai, pini love story ke jumepik nengmepik bo ko. Kemati ong, neli nangphan nangthanlo ke, jumepikji pulo ke, nangli si itang hek le. Sita mehai, pini anvet lang nangli ta lason alam mate story pajumesen nangthan thek ke. Neli ke sita aphrang meta nangthan pajume-ulo ong, sita nangli si arju thekthedetlo. Chokdet lang mehai. Matsi sarmar pen sapimat, sarmar pen rokorjang karap jui pu alam lo si nangthan le. Kosonsi kijume pu ningje hai lo mati mehai nangli. O ong, neli ta lason alam lok le nangthan ali bo ho, kaprek kaprek alam si nangthan bomlo ke ante. Iki kali he mehai. To ante apor dolo ke yo. Chekang nangbo ante mehai. Thalang ong ho, ne nangthanji alam dolang ho, arju tekang tha ho. Dolang phe mehai. Dolang tema ong, jojedet lang le ho. To ante mehai, nangthan. Wek Tungri, ba rong ke nangki dorde bo. Nangki ke kalok ki hat seng ho, nangkethek na bas nangki ke den. Lason ajat ma. Ante kodak ano nangtum hem ke Kungri? Ne hem ke ha hidi akung an ti hat seng, nang ke konat lo dampo ke? Netum hem an nangpajuidun rai ti Kungri. Kalang ti Kungri. Ne hem ta nangjui tha hat seng, nangjirpo te hem, chijui dam chot ri. Bang peti Kungri, apor si longledet tilo ho. Mo pabang na, ne laphan Chongso Resort an pajui ponlang. De Kungri. Lang ho, hat seng pen samsi. Kopi alam si kedolang ho? Pini nening arongpik an ti hat seng pen samsi. Kopi apor Kungri ho? Nangphan isi pen cycle kehang. Nang nampi tanglo ma Kungri? Tahan nang break up letter thon nangpo si ning karong ti hat seng. Are kosonsi nang nangning karong nang la? Nangjirpi aphan pinso chongthui det si nang nangning ke-oidun nangpo bonte Kungri. Phrang pen lo ti ne Ramsing ha nening kedo ke. Amat ne jirpi rup ta bang chorju paphrang dundet amat ne bang ke chorju dun ahen detlo. Amat non bang break up dak amat nening arong dundet lo ti hat seng ne ke. Oi lang Kungri, tu-er lang pulote. Halaso ase ke pute nang kethe sere kethu asonsi nangning kethudun lutpo bo. Amat thadun ong ne ke ho. Kula, pulote halaso ase ke, hala bonghom kethu ason le, arlo kethu bo. Athak keprung se jati he. Lason lo bon la pute. Lasonpo. Kamathadun ateng. Lason la chingdet korlo. Non ephrang ha ning nangkaparong nangji ke. Nangtum nangcherapdun matik lo bon hat seng. Choklo ti Kungri, lahai mathana lo ho. Ne hat seng pen samseng do chik ke mathana lo ho. Ning parong terpo. Da, do thali lahan ne Chongso Resort an pajui pon nang jong tengko polo magi. Na, den tha, Kungri. Son lok ti ojo niki. Sinda le langno pe. Ta oi dam ho. Oi thela. Uruk ta kadom nangtum class an dambom oi de, ne han hat seng nai ha. Classroom arlo ta chetong ai po ke oi ante. Kaprek kachethan ning alam dolang ti oi. Ba, oi Kungri, netum aphan nangpon hai he set ke kopi alam lo ma? Dolo ti oi kadom ta asontin alam an arjudun-et nai lo. To, hala ning ha aling lo oi Kungri. Malomso de oi atum ho. Damlo da, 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 damlo. Oh, hete. Oh. Nilong malomso teachers room nangdun rai tha pu. Chak, Kungri, thangthe, dante. Oi, Kungri. Ne la Kungri along dun rai lang de. Nangtum chingkhan ri. Dam o nang le la sing. Teachers room ke helo ulang ke ante, huda anang ke ho da. Teachers room dam ma pule na ha aliti het sing. De. Nang ha na sap so kam de test na ha. La pidam tha puti ho, het sing, Ramsing han. Ramsing? Seta Rupta han pachini longri non le. Rupta? Cholo ti, lahai ke matha nangne Kungri. Seta penap ke Rasna alang nangvan pining de. Choklo ti, nangvan pidet po. Cholo ti, teachers room ke damde le bo. Damde lo. Damde. Eko Ramsing. Hoi. Kopi pulo ko lo ho. Itum a-class arloso nangphan pen Setsing aphan tong chini chot ma lo ho. Lale aphan nang kikita he. Dah, classroom arlo dam ra, arti dam dera dah arloso atum ha. Lason ke chokche lo ko Ramsing. Ante, nephan arjuret ke chokchelo ke konte. Nangtum ke nang-arje dokok apotlo. Ne ke ne arje avedet ma lasi nephan abang ke nangchini abang avedetlo di. Labang ke. Mas nang e chokhok o balaka. Lasi nangphan ke nanglang abang avedet nang party pon abang jalaka. Nangphan nangchiki pon ma. La netum angbong nangjok tare biku. Nang arjun longlok si nangthek nangchot ko. Roko Ramsing kakot. Ante break out later alo ta. Itok tangdetlo ke kopilo si kevan thulong nanglang. Rukta abang litika Ramsing. Ante ma abang lo. Kungri abang ko. Kopi letter lo te lake. Ning dok letter lo ko, pi letter la. Ikko sa letter pi beri la. Laso le ke ju. Irui bang chingkipo. Irui phiu te chingki de di. Ka ning hang lake lahai ke. Nang kopisi son var pi phi ning ma. Ramsing. To, kai pina si bore bolo kente. Oh, ne myong di ta. Oh. Laso leng santi pule. Nang laso hat ke letter pinang le lo ke. Thut ko, unit aning hinu ta. La pulote angton theklong phrong ko mati ko. Lasi lahan pur noi pulo niki. Nangtum nang arjun nang pokok lame. Ne ne por hi vong pati ko sono. To ko nang. To, to, to. Oh, nang ta, nang pen lo. Pomat. Uhi mai moi rino, to de ho. Hi. Good morning. Ramsing. Ramsing. Ne nangphan ko-an lo ne ning nang-edok, sita nangchethan hedetlo. Ne jirpi rup ta nangchorju paprangdet amatsi, ne ta nangchorju hedetlo. Ne ning ke nangdok ke nangdokpiklo sita. Nangning along, adim aklong dolang ma ave ma la anchotlo. Nangning dolang di. Dolang ma. Dolang, dolang. Mansai dolang. Pode, pode po. Nangning along jongsi adim aklong dolang pulote, nang accept det tha. Lasi, nangning kangsam pen komantu ma nang nangka-reply ji. Laso arni si nangchonghong toklo. I love you, Ramsing. Bye. Ke bon lo ko, lang chalo yo. Kopi nang arje mati ko nang he. Tipo. Kopi si nang bak ham lo ko. Nang bak ham lo ko. Bang la le, itum te nangchorjudet, itum te nangchorjudet he. Itum ajirpo ta. Ang ong dile pu nangne bhai. Arloso tumi chipre chipre ya labang ke. Mais ko nang ta. Nang jongsi laso alam kachini kangtung pulote di. Hala arloso atum along he. Damra arju damde no. Anke kopi ma hatum nangkethan, anke nangchinipi. Chelo. Ahok alam ke la Samsing ke aning chepasodun ti ko. Di, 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 di. La, la, lang ma susi ko bang ke. Asit ha. Nang konte Ramsing ho la, akakot nong bang ke, yes ma no ma to neng ho nangthan to. No ko to no. Nangphan nangkarju li ko, laphang si karju yo. Ong thoi dali po. Art swan jinso si mana. Lahai ke ne kam di ko nang ta. Tonte ne ho. Koson nangthan da ho dampo ne ke. Yes lo to, than lo. Yes lo ma. Oh, to ko. Cholo ante tovar beng tok pondet po, piam phit po. Cholo, to, to. Yes po ke pani spelling dingre rima. Dingde, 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 cholo. Ante cholo mo vangpo de. Ba, un ta Ramsing ta nangtum nangning ta chidok aparty pu nangchodun lo ma, pusi puno ne nangtum le chikang da. Ahok ta rup ta nang han ne Ramsing nangchingki kevek lo ma o. Chingki ke si break up letter le dun ta ma o, kungri pen kadong. Nangchingki ke te nangchingki ke o, nang thang ta tension nangne ho, nang cholong thik thik ong pute ne nangchingki. Oi ti oi, oi kungri. La nangpipi jam lo oi ho Ramsing ha. Bang so oi pipi long ke. Non mo oi te nangthon pidam ning ke. Non dam dan oi. Oi nang nang dah dah. Son oi kadok, itum ta porhe dun longle pin oi porhe pidam nang bo. Oi to hok to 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 ya. Te. Lo man oi ne porhe po. Porhe no ante. Hi, good morning, Ramsing. Tho yo bang pa jume thupik. Jume di. Nang nephan nangchingki kedet sitame, ne thang ning ke-oi ave. Pacholong bo. Ne nangphan nangkachingki sek ne pine kechokche do pulo tangte nang diya deno, nang ta dodun pame non, thagon pame non, nang kai ding unang. O ne thue kaphere chorju thudet po bon pulo. Chorju je te o arnam, thank you. Hai, chong hai lo nang ta dam ho. Da dam. Kungri nang arjulong arjulongle. Pi alam lo? Arjulong lang pen na? Aha, arjulongle na. Itum school pen Guwahati nangpajepon pu laso alam arjulongle lang ma na? Aha, arjulongle na. Te nang koson lo dun ma dunde? Koson lo ma, anak ke lu ke neke hem atum ta kroikre bon sita ne charjule. Neke dunpo ta? Nang dunji ma? Neke dunpo. Nang la dun pen ta dunji. Dun nangpo nang ta. Arju dammo he. Arju le. Lapen nang hem aphan ke pakroi vek ode. Pakroi rulang mati ne ta. Koson te non sang ke kithi dun ma dunde na? Dunji pusi mathalo. Dunji kalilo, dun nangpo. Nang ma cycle lo bo? Do. Te. Morning sam ne cycle pen nangpo den te. Nang ke ante dam nangpo Ramsing. Da te dam ne. Da. O Ramsing. Ha? Itum banghini kachingki angbong nang jirpo jirpi atum chini an lo ma? He, laso alam abang he. La ne cheparty rap jirpo an ke nang chinilo. Sita anu kaprek ke nang chini lang de. Kalang ma Ramsing. Neke penap pai put man chethan pulo itum banghini alam. Ba, Kungri. Prap ong chet chima nang itum banghini alam, hem kethanji alam ke. Ilang bo. Rapre lo ti Ramsing nang ta, itum ta ho kan chingki tang ne. To ante Kungri, ana keme aling lo. Koson ante, Guwahati kedun alam ke ho. Nang le ave te, neke dunlo si poti. Nang dunpo ne hem charju dam pen. Ahok lo mate. Ahok lo. Kroi ma kroikre te he. Kroi dak kami. Rup ta an thoi. Nang ibu ke go ta nang dun pon si nang go yo. Kopilo kelang unding ke Rupta pen kado. Pula Ramsing pen Kungri kalima jo Samsing. Kalang lo, kalang vek lo lake. Pi apot lonte latum le pini dam rapet ke jo arni pen ke dam rapet pe mati. Oi, oi, kaike itum isi ta rapet si mati Kungri ke. Dam rapet kalilo, aning kachetok lo. Nangtum chinidunde lang he. Ha? Aning kachetok? Pahaha are rino. Nangtum chinidunde lang pu he. Kungri si Ramsing aphan kachorjulo, nithom bak dopo. Lasi bang kachelang rap chom lo. Nangtum chinidunde lang di anta. Kalang lo, netum ke achirpi si ta chinidunde. Laso ajoine si nangphan nangchongthui dia lo bon oi Rupta. Kalang oi, penap si ke Kungri pen chepohong long vek ni. Choklo, penap chepohong, nang ke hem nang dak, apor dolo. Oi Kungri nang si non ke Ramsing pen kachingki pute oi. Lapulo oi. Oi Kungri, nang ajoine si Ramsing aphan chongthui dia lo oi. Film oi, nang ajoine ke, pilo nangtang bong nangchejokdun nani. Nang Ramsing aphan nangning dok ajoine si Ramsing aphan nangchekak tak oi nane. Kalang krai mo. Tang oi lang kor kubu. Ramsing nang ajoine Rupta pen Kungri chepohong dolo. Nang rapun pada. Dam bomnon te, idun na bangpo, di. Da, dam bomnon na. Da, da, da. Bang ote Ramsing, pasang. Ko Ramsing. Ha? Nang kehang ahir ingtang ong lo ku nangdun, raiji nang bo. Ma kopuson? Iko, bang ha pachebohong bom ne. Banghini anta ne ke dak lo chingki kelo. Dak ma pajut-kokpo. Tuan ke jilang rai tha ko. Hut ko, ale avelo. Arloso ke dopik lang. Neke kapajut te kapajut chadilo. Ako mehai, amo nathan story aphan te, laso story si kara lang buko. Mesen lo labang ke. Lake ok, neli nangthan lake, arjume piji pu lake. Nangli non kari pen nangli ning samjet lo bo. Ingsampik lo mehai, an kangsi ra chitini delo neke. To nangthan thuno to. Lake nangthan te lo ok. La dak masi pajut-kok lo lake, dak masi jut-kok lo, avelo. Te me hai. Mo kaprek story, kaprek arni nangthan thu nang te me hai. Mo hale pale thu nang te. Oh, dak.